ngolithola ngicabanga ukuthi mhlawumbe amakholwa njengabantu sibalandela kakhulu nesifisa ukungena ilanga inkolo nathi ithande njengoba beyithanda njengoba nathi sifisa ukuthi bathande ipolitiki njengoba siyithanda siyacela we appeal to you bantu benkolo ukuthi uridondo noma umuntu esuke nemfihlo usuke ngaphili impilo eyodwa uridondo uphila impilo zawo wonke umuntu ophila emhlabeni mina ngumuntu-ke ograzayo ungaphatheki kahle kwakho mphathi wahlele asiphathekanga mhlawumbe nangendlela okuyewali ethandayo umuntu obeyila ngaphambili ngoba uma sizoyifihla izinto akuzulu okwanenhlayelithi umuntu akangabeki izinto ngaphakathi ngoba uzogcine phapha siyadlula siyakuxolela noma ungaxolisanga nomphathi wahlele amandla comrades la sinobholi beprovinces nobholi beregini nobholi bamazoni bese siphinde sibikelela kahle komama sithi phakama mbokodo phakama ulusha liphakame phakama pastor Phungula zoni phakama siyamthatha ukhetho kusasa siyamthatha before I let abaphathi noma ama-leaders ethu e-MK yakola ngaphambili ngifuna ukusho lento emndenini umndenini wakaCele imphathibuli ngoba noma singakhulumanga ngana njengoba sila sikhuluma sitethe umfundisi ushilo kwathi ngomsombuluko sobe singekho thina uma kodwa uzobesele yedwa nomani ubaba nabafowabo bazobesele bodwa but now I'm appealing to our comrade MK ngomhla ka-4 November siyowina ukhetho ngomhla ka-4 November siyophatha umasipala wetheni I put it to you comrade ukuthi kulabo abazobe bengamakhansela abazowina asikangakhohlwa lo mndeni wakaCele mina njengomunye wazobe bekontesta kusasa I pledge ukuthi noma ngabe yiphi incentive ezobe ngithola kumasipala awusithi uyitho ukuthi ukontent yisa lapha kaCele comrade umkhonto wesizwe uyanakekela umkhonto wesizwe uthanda abantu so I put it to you ukuthi sonke thina that we will emerge senze sifollowe suit so ngizocela ucomrade uSiyanda noma comrade ezoni akhona la mhlawumbe kusondelela ngaphambili noma ukhona comrade erijini lawa kusondelela ngaphambili comrade andasithi into edume ngazo Pastor Phungula Chikitshela. Don't leave the spirit of freedom, don't leave. Don't leave the spirit of peacemaker, don't leave. Kenani mdengarate, Kenani. Tata MK Chacha. Rikondo wecho songa. Rikondo wecho songa. MK wecho songa. Hosata wecho songa. Tempo de songa. Somla,
So la kuzoba nomuntu nje abazokhuluma mhlawumbe oweyuthi owomama bese kukhuluma ukomithwethe represent izoni yasemlando. So bese kuba khona isikhuluma esisodwa ebesiphile nolidondo sahamba sithe siyacela noma 3 seconds ukuthi ngeke sikwazi ukungaphefumuli kuleyo ndawo. Amandla